โอเคมาต่อนะ เมื่อเช้ามีปัญหาเล็กน้อยแต่ก็แก้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถกลับมาเล่นได้แล้วนะโอเคไปลุยก็อาจจะตึกประมาณ3 โมงนะเดี๋ยวต้องไปเอารถให้รถเสียเราต้องไปเอาแกแล้วไล่ทำเควสไปทีละเควสเลยนะฮะอันนี้เรากำลังรวบรวมมาเราจอบเวสรวมจอมเวทไปเอาอ๋อนี่ Yes, Geralt? Look what I picked up. Artifact compression. Someone got themselves enchanted in this figurine. Intend to decompress? Of course. Whoever cast the spell on the poor soul must have forgotten about him. Looks like a nobleman. Could be just that. Come with me. I can't perform the ritual here. ทำพิธีแล้วฮะทำพิธี Everything's ready. Let's get to work. ที่นี่ดูหลอน Place is pretty grim. True. It looks like a vampire's hideout. Which is why we can be pretty sure no one will bother us here. Give me the figurine and stand back. โอเคแป๊บนึงนะเข้าเฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าไม่มีเสียงไม่มีเสียงนะมีอย่างงี้ก็ดีเหมือนกัน Let's try it. Think it's a nobleman. Be on your guard. It could be something far more dangerous. โอ้ยเดี๋ยวก้มโค้ง In Alan Dwana ar Ice. No! Carl, no! I can explain everything! Coral? I never looked at the lass. You are my one and only. Oh, you're not Coral. Some succubus. A delusion. Where am I? So Coral enchanted him. Just like her. If there's a more vindictive sorceress, I don't know her. Well, except maybe... Coral's not here. In that case, come to me, succubus. โอเคเจอซักคิบัสอีกแล้วอย่าแหกเยอะนะ What is your name? We're in Novigrad. Novigrad. In Novigrad. Last I recall, I was in Oxenfurt, and Coral was furious. How can she demand fidelity when she herself is wanton as...
as youthful goats. Exactly. Damn it! I feel as if I've been trampled by a herd of cattle. I've no notion what she did to me, but it seems you've delivered me from my misfortune. Here, take this. Have a good time. Paid the town coral. Whose taste has grown worse since you were sleeping with her. Come on, the kind-hearted gentleman will get along fine on his own. ล่อกับสคิบัสเลยนะครับก็ดีอ่ะก็ดี เรายังไม่เคยนะก็ตอบตามความจริงไงช่วยสิริสาสางงานต่างๆคุยกับอาวาลาไม่เอาไม่อยากคุยกับมันอยากคุยกับคนอื่นโอ้อยู่ใกล้อันนี้ของใครกูไปเนี่ยกูใกล้ของใครกูก็ทำคนนั้นอ่ะโอเคไป Oh, I've had enough of living. เดี๋ยวทำไมมันลงโคลนวะ แกรอแก่แล้วหลบครับอันนี้ใครอ่ะโอ้ยซิลีสวัสดีลูกสวัสดีหนูทำอะไร Looking for something in particular? A pretty little trinket. Want to give someone a present? When I was last in Novigrad, I had my share of troubles. So I heard. A few people helped me then. Others, not so much. Now I mean to repay them both. Coming with? ไปเลยทำ Lead เล the ย way. ทำเลย We need to go to Temple Isle. Don't remember you being religious? Nor am I now. Let's go. Almost there. Where are we going exactly? To see Horson Jr. Bit late for that. He's dead. I asked Sultan, and he said Horson's alive and well on Temple Isle. I was there, stuck a sword in his gut. Your hand must have slipped, because it seems he's recovered. มันตายไปแล้วนะฮะ ไอ้นี้ผมฆ่ามันแล้วนะไอ้ Why are you doing จอห์น this สัน again? อะไรเนี่ย I want to look him in the eyes. What then? ทำไมต่อ Don't know. Depends what I see. น่าจะเป็น Did you see those poor poor wretches wretches who who fled Venice? โอ้เราแทงมันตายแล้วเนี่ยไม่มันโอ้โหไม่ใจเย็น What? ทุกคน Here to see Mr. Wiley. Mr. Wiley's expecting important guests, so bugger off, you... Turds! ลบหน่อยครับ Make a deal, maybe? Yeah, a deal. Go on upstairs. Boss is waiting. ฆ่ากันไม่ใช่เรื่องนะอีกอย่างได้ EP น้อยด้วย ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยมันได้40นะ To say the ซึ่ง least. ผมว่าโอ I เค wonder what they're doing. We'll know soon enough. ได้ตั้ง40 EP นะฮะง่ายๆแต่ไม่ได้ของไงแต่ว่าถ้าเราฆ่ามันนะเราจะได้ทั้งทั้งEXP แล้วก็ของ แต่ก็แล้วแต่คนแล้วกันผมเลือกอันนี้ ความรุนแรงนะความรุนแรงไม่ดีเลยนะเราต้องอย่าใช้ความรุนแรงนะความรุนแรงช่วยนะในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้นะใครเชื่อบ้าง ใครเชื่อบ้างนะไม่งั้นแซมพกดาบ2 เล่มมาทำไม Well, who do we have here? Finally found your little ward. Took your sweet fucking time. Seems in fine health to me. Ah, because you thought you killed me that time. Surprise the fucking prize. Shut your trap, witch! Before somebody fills that hole for you. Enough! I'll finish what you started. Whoa, stop, it's me, Dudu Bieberfeld. You really didn't recognize me? Dudu?
Wait, Siri. After the heist, after Dijkstra's vault was emptied, you vanished. How'd I find you? Quick. Butcher's Yard, the Mama's Plate, Priscilla's. You dragged me onto the stage. Sheathe your sword, Siri. It's doo-doo. God, you give me quite the scare. Not wise to play games with a witcher. Horson Jr.? Was there no one else you could impersonate? Once we'd fled, I'd no idea what to do. I could only hide for so long. They'd find me sooner or later. It wasn't our decision. We knew he was dead, but not many others had caught on. That was my chance. No one mourned for Horson Jr. In all his miserable life, he'd never helped a soul. Amusingly, once dead, he became a useful member of society. They say everyone deserves a second chance. Seems true enough. Horson got his, in a way, sharing it with a Doppler named Doo-Doo. That was courageous, Dudu. I'd never expect it from you. Neither would I. Oh, by the way, you've no idea at the relief I feel you're alive and well. And I'm relieved I didn't slit your throat. Shows an interesting line of business. Dudu's always had a head for numbers. What's a few brothels and casinos? He'll manage. That's the thing. I don't need to. 2 weeks after Wiley died, I announced I'd seen the light of the eternal fire. Sold all the illegal enterprises. I'm a blue water trader now. Horson's men didn't protest? I've contacts in the guilds. Run a thriving trade. Profits are twice what they were before. To Wiley's men, a purse twice as heavy means twice as much respect for the men handing it to them. Be careful. You could get found out. Wiley's men are too stupid to catch on. His colleagues ain't much better. Mind you, even you were fooled. And that might have ended very badly for you. True. I get a bit carried away at times, but mostly I'm careful. Time's up. Right. We must still go by the Golden Sturgeon. It was nice to see you both. And take care of yourselves. You too. So long, Doo-Doo. ไอ้ดูนี่ก็มาปลอมตัวเป็นไอ้ Why are we going to the จอห์น Sturgeon? สันนะ See a girl who helped me once. Who might that be? Friend of Dandelion's. Her name's Bee. ปี She's a waitress at the Golden Sturgeon. Helped me contact Dandelion. อ๋อโอเคก็ช่วยซิลีในการแบบตอบแทนคนนู้นคนนี้เนี่ยก็ได้ยิปปี้ง่ายๆนะแค่ไปคุย Risked a lot? How's that? The temple guard were breathing down my neck. If she'd been seen with me, she might have been flogged or worse. Always getting into trouble. I'd take after you. มีปัญหาตลอดเลยนะตัวเธอ From now on, assume อุ้ยมีเควสเสริมอ่ะเดี๋ยวเข้ามาไปช่วยซิลีก่อนนะฮะมาไปไปช่วยซิลีเสร็จแล้วเราค่อยกลั I บมา visited นะ a city once that was very much like Nova. But the people there were much taller and had dark skin. This somewhere in Zeracania? No, in another world. What's it like, hopping between worlds? Anything like passing through a portal? Or different? A bit different. It was hard going at first. I wasn't very good at controlling it, so I had to concentrate intensely and hope I didn't land in the crater of an active volcano. The training I did with Avalark เมื่อไหร่ was จะถึง very ไอ้หนู helpful. Now, I merely think of the place I wish to travel to, close my eyes, and it's done. ยังไม่ถึงนี่เลยเนี่ยอ๋อร้านนี้อ๋อเดี๋ยวเราแวะร้านเหล้าแล้วก็หาซื้อเหล้าเชอร์รี่อะไรพวกนี้ทิ้งไว้ด้วยนะมันเป็นของดีนะ Gave you a chance. Should have taken it. I spit on anything you give me. You'll regret that, you cow. Mind your manners. You're talking to a lady. Stay out of this. This is not your concern. เจ้าจะไปดีๆไหม
Sure it is. You're a fucking freak too. He is. Very dangerous at that. The butcher of White Orchard. What'd he do there? Trim the trees? Eugen. He slew half the village. Dragged the bodies of the alderman and his wife behind his horse to Novigrad. Let's get out of here. That's pretty good advice your friend's offering. Sorry. รู้บ้างไผ่เป็นไผ่ Thank you. They seem more determined this time. Shouldn't cross them, I told you. I'm to bar non-humans from this establishment because some thugs threaten me. Not likely. It's so good to see you, B. เอ้ย And you, Siri. Who's your charming companion? กำลังผู้คมเหง Geralt of Rivia. That Geralt! Very nice to meet you. I've heard so much. Really? What, for example? For example, how you've saved her from woes so many times she's lost count. And how you always know how to make her laugh. That's Siri, of course. Other ladies, however. B, I'm standing right here. All right. So, what brings you here, darlings? I wanted to thank you for everything. Oh, stop. Anyone would have done the same in my shoes. Not many would have done it with such courage. Thank you. This is for you. A trinket to remember me by. Oh my, it's beautiful. Thank you. So, will you stay for stew? And keep slaughtered a piglet this morning? Thanks. But we must still visit Far Corners. Ah, off to see Valdo, eh? Well, shan't stop you then. They'll feed you properly there too, no doubt. Farewell to you both. And do take care of her, Witcher. I will. So long. โซโลร้านเหล้าเอ้ย Have you heard? Oh, Some circus trái troops con. hanged Menga. Mug like a puss. ไม่ใช่เจ้าของร้านนี่หว่ามึงใครเนี่ย Bravo, Witcher. So, Yes. your friend, B. What about her? Nothing. Seems nice. หลบ What'll it be? What are you, sir? รู้ว่ามันขายไหมอันนี้อันนี้กับอันนี้นี่สองอย่างที่ผมซื้อไปเมื่อกี้นะคือเอาไว้ทำไอ้น้ำนะแม่งกว่าจะหาเจอ Farewell. The camp of some traveling circus performers. Non-humans. When I came here ไปกัน before, เตอะ I wanted to contact Tris. ซีรีส์อย่าเลี้ยวกระ Life ดาน was hard. I quickly spent nearly everything the Baron gave me. Tris and I never met because the temple guard showed up. I was a wanted woman afterwards. How could she? She didn't know anything. In fact, she thought she was to meet another alchemist wanting to flee Novigrad. I preferred not to put her in danger. I was being hunted. Had not a copper to my name. Then I met Valdo. He and his troop helped me. Then introduced me to B. And through B, I found Dandelion. You know the rest. โอเคก็ซีรีส์ก็มาแต่ไม่อยากให้ทิสเดือดร้อนแล้วก็เลยแบบต้อนเล่พเนจรแล้วก็ไปได้ไอ้พวกวีโดนี้ช่วยดูแลคณะละครสัตว์แล้วก็แนะ Where's นำให้ this รู้ friend จัก of คน yours? นี้แล้วก็พาไปเจอแดดดี้เลออนโอเค Siri, you devil incarnate, where have you been? Come here, darling. Hello. What's this? Brought your granddad? Hagar, you're incorrigible. Allow me to introduce Geralt of Rivia. Ah, greetings. We've heard heaps about you. Mostly lies, I bet. Ah, if it's a lie that since her youngest years you've been her friend and mentor, then indeed. She is a bold-faced liar. Well, good you're here. Come in the nick of time. Would have been gone by tomorrow. You're leaving? They're to start resettling non-humans shortly. We'd rather stay ahead of events. I understand. Problem is, we just lost 2 horses, and another 2 are too weak to haul anything. Ah, we'll manage somehow. We don't leave till tomorrow, so naught to worry about today. Yes, for some.
I'm off to see a merchant. There's a chance I can trade our nags for a healthy horse. Wouldn't want Valdo to have anything to worry about tomorrow. นี่บางทีพวกเราอาจจะช่วยได้นี่เราต้องเป็นคนดีนะ Any way we can help? ช่วยได้นะ Oh, don't fret about us. We always get by somehow. Right, Ciri? What brings you here? I've come to apologize. I disappeared so suddenly, then... Ah, pish posh. What matters is you're back, and you're well. This is for you. All that you loan me, plus a small premium. Ciri, you know I can't take this. And you know I shan't let you refuse. I know. We'll make it the pot for a wager. Do you still race? Of course. Then I challenge you. Geralt, will you join us? มาเลย Gladly. A man after my own spirit. Come. แน่ๆซิลีอยากแข่งม้าเดี๋ยวซิลีจะได้รู้เคล็ดลับใหม่ แกรอไม่เคยสอนแต่เราสอนให้แกรอ Choose one of these. Coming. ใช่มันออกตัวช้า You were faster once. Giving you a head start. เรียบร้อยแล้วถ้าเราอยู่ข้างหน้าอย่างนี้จบแล้วโอเคเห็นไหมเครื่องโรสนี้ถือว่าแรงมากนะเครื่อง75นะน่าจะมีแรงกว่านี้นกบักนกขวามือคิวติดบัก Faster. You're trailing. Watch where you're going or you'll fall. มีเหลืองอย่างเงี้ยไม่มีเหลืองบ่อยจัง Can still beat you. ไอ้นั่นยังไม่หาย I เครียด let เลย you win. Lovely race. Well, this calls for a celebration. Stay the evening. We've several barrels of Kedwin's best. Bonfires to be lit soon, round which all will gather. This night shall be ours. มีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ยจะได้ช่วยได้นะ You know, perhaps it's not my concern, but I'm glad you and Yennefer have ended up together. อันนี้คือเราอยู่กับ Me เย็นแล้วแหละ too. You took your time. Guess we both needed a while to grapple with it. So, what was it like? You know, when the wish lost its hold. สวยมาก How did you ช็อต feel? นี้ซีรีส์สวยมาก Well, there we were, the two of us, on the mountaintop. I looked at her and felt like I was exactly where I was supposed to be, at long last. โอ้โหใจเย็นๆ More นะจ๊ะ wine? Thanks. I'm glad we stayed. Me too. มา They like you here. I like them too. Oh, I'd love to join them. Drink and race, travel from town to town, not worry a whit about anything. แล้วก็เจ้าอยู่หรือ เราต้องกำจัดเดือดฮานก่อน เราอันนี้แล้วกัน Something worrying you now? What awaits us? ใจเย็นอีโน Defeating the hunt won't be easy, but with the Lodge's support, Avalax, we can do this. I fear fighting the hunt will only be the beginning, for me at least. เราจะเกิดก็ต้องเกิดทีละอย่างสิ จะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างน้อยก็สำหรับข้า What do you mean? You promised. อุ๊ยโอ้โห In jest? Sometimes I wish I could be like them. ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจคนอื่นนะฮะ Me too. Being a witch is a burden sometimes. As is my inheritance. I'd so like to be ordinary.
เจ้าเกิดมาพร้อมสิ่งที่อย่างใหญ่เจ้าเลือกเองได้ว่าเจ้าจะทำอะไรจะเป็นอะไรนะก็คือไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางที่โดนลิขิตไว้ทุกอย่างนะบางทีออกนอกเส้นทางบ้างซ้ายขวามีให้เดินนะฮะไม่จำเป็นต้องเดินตรงเสมอไปนะข้างทางก็สวยหรูนะแต่เราต้องเตือนตัวเองให้ได้นะว่าข้างทางสวยหรูแล้วไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อต้องเตือนตัวเองให้ได้นะคนอื่นเตือนได้นะคนอื่นครอบครัวเตือนได้นะแต่คนที่เลือกเดินคือเราเองอุ้ยหล่ออุ้ยหล่อเลยอ่ะหล่อเลยเมื่อกี้ไป Your life is yours exclusively. ขับหน่อย You choose who you are. Geralt, you know that's never been true. All because of this damned elder blood. My gift. My curse. ใจเย็น It granted me all of these powers, but it's also why I've spent my life fleeing, hiding. พรสวรรค์ที่เจ้าสามารถละทิ้งได้เจ้าจะกำจัด NL ได้ใช่ Then it's time to end this. Once we defeat Eredin, you'll be ใช่ free. แล้วเดี๋ยวจัดให้ Eredin's hardly alone. There are others. They have plans for me. It was the sorceresses of the lodge once. Now it's my father. Even Yennefer. You're forgetting Avalach. Avalach's different. He is intent on my gift not falling into the wrong hands, not spinning out of control. It's why he teaches me, protects me. แต่ก็อย่าซื่อเกินไปนะเพราะว่าไว้ใจได้นะแต่ว่าไว้ใจตัวเองไว้ก่อนก็เตือนซิลีเพราะว่าซิลีมีพลังเยอะนะฮะคนก็จะเข้ามาหาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องการนะแต่ไม่ใช่เรานะไม่ใช่แกเรานะเพราะเราเล่นอยู่ยังไงล่ะ คนดีเตือนหน่อยนะ The sooner you get rid of that illusion, the better. And what do you mean? There'll come a day when Avalach will ask you for a favor. ก็เตือนไว้นะเตือนไว้ But if so, it will be a very, very long time from now. And I'm certain whatever it is, he'll give me a choice. I will have the option to refuse. Hope you're right. สวัสดีนะสวัสดีคุณเจนะ That's Pablo. I plan to learn how to juggle one day. Incredibly useful ส skill. วัสดีคุณเจนะ Finally ส่งรูป found ยิ้ you มมา two. Enjoying yourselves. Enjoy yourself ในที่สุดข้าก็หาเจ้าทั้งสองเจอเป็นยังไงสนุกไหมไม่เลยได้มาไหมเราถามนี่ก่อนนะเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องมานะแล้วก็เป็นห่วงก่อนคนดี I'd rather know how you fared with the merchant. Managed to get some horses? Lost cause. The man refused to trade. I said I'd buy. He asked 3 arms and a host of legs for 1 healthy animal. We need horses, but we'll have to find another way to get them. Ho ho, I sense trouble. I knew you'd warm to the notion. เราเป็นคนดี We mean to sneak into the man's stable. With 30 head, a few more or less won't make a difference in his life. Coming with? Of course. มาขโมยม้ากันเถอะไม่เราจะไม่ขโมยซื้อมันมาไม่ได้งั้นหรือข้าจะซื้อให้เจ้าเองนี่ไงโอ้ยเงินมีเป็นหมื่นนะแต่ว่าซิลีอยากช่วยใช่ไหมWhat can I do? Gotta help those in need. Yes. yes Must say, you didn't seem the type to น่ารัก me. มากนะซิลี What type? Steady. Time to go. ควรจะมี We'll ส meet ปิน by อ the อฟนะ stables. มีสปินออฟของซีรีส์นะคือซีรีส์มันเคยไปโลกที่ทันสมัยเนี่ยแล้วอยู่ในนั้นเกือบครึ่งปีนะผมว่าถ้าทำสปินออฟตรงเนี้ยน่าสนใจนะน่าสนใจแต่พอไซเบอร์พังทำพังนะครับก็คือไม่ใช่ว่าจะโทษไซเบอร์พังอย่างเดียวหรอกก็ Hagar, แต่ก็นั่นแหละ keep a lookout. แต่ก็นั่นแหละ Ciri มัน and I'll try to เขา get ลงไป inside. กับไซเบอร์พังเยอะเลยนะก็อาจจะเสียไปเยอะเหมือนกันในเคียนูริสก็ไม่ใช่ค่าตัวถูกๆนะก็คงจะเสียไปเยอะนะ Wait here. I'll go inside. Open the door for you. Just keep the noise down. I beat me a pass.
ก็หวังว่าจะมีสปินออฟหรือไม่ก็ภาค 4 เร็วๆนี้นะแต่ว่าก็ได้แค่หวังนะโอเคค่อยๆเดินแล้วกันเพราะว่ามียามนะมียามแล้วก็ค่อยๆเดินไปเก็ตลมรำคาญเสียงมาเหลือเกินเย้เซฟไปก่อนQuick, get in here. Gotta call all the horses before they wake the guards. ทำให้ม้าสงบใจเย็น Finally. ใช้เวทนี่แหละเร็วสุดนะใช้เวทนี่แหละเร็วสุด คือพวกมันไม่สงสัยแล้วว่าแบบม้าคลั่ง แบบม้ากำลังคลั่งแบบเขาก็ไม่สงสัยกันนะ Woohoo! We did it! Excellent work! Did you see the two fools who tried to chase us? Almost tripped over their own boots. Thanks, Geralt. That was splendid. แต่จริงๆก็คือมันไม่ดีนะเราก็ต้องเตือนไว้ด้วยนะ Glad to see you happy, but I don't think what we did was right. How can you keep the company of such a bore? Leave him alone, Agar. That's just how Geralt is. Righteous. เฮ้ยรักของยุติธรรมก็คือต้องเตือนด้วยนะว่าบางทีมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องจริงๆนะก็ต้องเตือนกันนิดนึง It was so good to see you all again. Hang in there and take care of yourselves. Don't forget us. So long. I must bid Valzo farewell. All right. See you at Dandelions then. Got some things to take care of in โอ town. เคต่อไปหาเยนนะฮะ See you, แต่ว่า girl. เดี๋ยวผมจะไปที่ เควสที่เดินผ่านก่อนนะเราต้องไปจัดการตรงนั้นก่อนเนาะ Mushrooms for you for helping us. ยังอยู่ไหมล่ะเควสนั้นนะถ้าอยู่เดี๋ยวเราก็เทเลพอร์ตไปที่ใกล้ๆแล้วก็เดินไปนะก็ไม่ยากเกินไปนะฮะยากเกินไปให้รับมากุชะตารับเอากดคอนโทรลมันจะเดินนะฮะก็กดคอนโทรลซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะวิ่งนะแบบวิ่งยาวๆก่อน Witcher, sir! Help a What's the problem? My house. Something haunts it. It howls, rattles chains, shatters plates. I fear merely being there. Will you see what sort of phantom this is? I'll spare no amount of gold. Sounds like a white or a puff bow. Fine, I'll tend to it. Thank you ever so much. Come with me. I will show you the way. ก็น่าจะโดนปล้นหรือเปล่า Look awfully suspicious คน to ปกติ me. เขาไม่พกดาบนะหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนเห็นดาบอยู่ที่เอวเลยนี่ไงก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดมันคิดจะปล้นเราก็ฆ่ามันนะฮะแล้วก็เอาของให้หมดเลยนะเราไม่ใช่คนดีขนาดนั้นนะ อยากปล้นกูปล้นได้ฮะไม่ว่ากัน
เตรียมเวทไฟรอนี่เลยกูอยากได้ของอยู่แล้วเพื่อน Don't enjoy being tricked. Tricked? I only said my house was haunted. I could not know it was hunters. Except the hunters knew exactly who they were waiting for. Reeks of a trap to me. Very well. Perhaps I've not been completely candid, especially as I've no gold for the reward either. Which does not mean you shall walk away empty-handed. Here, a key to a treasure. There are 3 in all. Follow the hunters to find the other 2. I must flee now. กุญแจสมบัติมันมีทั้งหมด3 ดอกประกาศจับโจร3 คนครอบครองของพิเศษเถื่อนอันนี้ในนามฟ็อกซ่อนอยู่ในซ่อนตัวอยู่ในใกล้กับโจรพวกนี้ต้องถูกจับกุมโอเคเหมือนจะเป็นเควสย่อยนะฮะเป็นเหมือนแบบเป็นเอาสมบัติอะถ้าเกิดเราทำเสร็จเราก็จะได้นะก็น่าสนใจดีเหมือนกันเนี่ยมีเวลาจำกัดนะวันเนี้ยมีเวลาจำกัดแล้วก็ทะเลทลายเนี่ยแล้วก็บอกว่าบ่นว่าเฮ้ยไม่มีเวลาอย่างงู้นอย่างงี้กูเนี่ยกูก็บ่นนู่นบ่นนี่สุดท้ายกูก็แพ้กูต้องเป็นคนอย่างนี้แต่กินเงินมันหอม No loitering round here. เงินมันหอมอ่ะ Honor in the ผมผิด fatherland. นะผมผิดอ่ะแล้วทำไมกล่องนี้มันจมอ่ะทำไมกล่องจมนะโอเควาร์ปมาเรามาที่นี่ก่อนแล้วกันนะเดินไปเงินก็สำคัญนะฮะตอนนี้ผมมี10,000 กว่ายังไม่ได้เข้าเนื้อเรื่อง DLC ด้วยแต่เดี๋ยวเราก่อนที่จะทำอะไรเดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปขายแล้วเอาเงินไปแลกด้วยนะจะได้เอาเงินเยอะๆมาทำธุรกรรมหลังจากนั้นก็ไปตีบวกอะไรก็ว่ากันไป I trusted a woman once, long ago. ไอ้หลงกูฟันหัวหลุดหมดแล้ว Porker with a library. Imagine that. เรียกแทกมาไรเมตตาจงจำตามหาหุ้นส่วนคนอื่นๆโอ้มันจะมีเรื่องนะไอ้เควสนี้ไม่เคยทำนะแต่ก็มั่วๆถูกเลยหรือไม่ก็คนละเควสนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะ Long dead. Damn, hunters got here first. แล้วมันช่วยอะไรเราไหมสงสัยเราคงต้องหาของเองใช่ไหมนี่ไงจุดไฟต้องรับโอเคไปหน้าดูหน่อย Wonder what this is. What the fuck ดีพักพวกสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่มีทางที่เราจะปล่อยสินค้าพวกนี้ออกไปได้เป็นพวกสินค้าเถื่อนใช่ไหมล็อกอยู่แค่งั้นเราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งก่อนที่เราจะกลับมาที่นี่ได้แหละเดี๋ยวเฮียจัดให้เฮียแกรอเห็นเงินไม่ได้นะโดยเฉพาะกูบ่นว่าไลฟ์แป๊บเนี่ยแล้วก็แวะแล้วพอแวะปุ๊บมันก็จะเสียเวลาพอมันเสียเวลาก็บ่นอีกว่าไม่มีเวลานะฮะแต่เราก็ยังแวะแต่เราก็ยังแวะLook awfully suspicious to me, tramp. รักมาชะตา You look familiar. รับเอาเป็นไรฮะคือถ้ามันเสียเวลาแล้วมันคุ้มเนี่ยว่าก็โอเคไม่ได้แย่อย่างดาบผมเนี่ยดาบหน้าไม้อะไรพวกนี้เนี่ยก็เสียเวลาได้มานั่นแหละ
โอ้โหพวกมึงไม่มีการมีงานทำเฮ้ยเฮีย Greetings, Greetings, Geralt. ต้องดับให้ผมก่อน Listen. โอเคแล้วก็ไอของนี่ขายทิ้งไปเลยแล้วกันอันนี้ขายดีไหม800เลยนะก็ดีเหมือนกันนะเป็นดาบที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ไงผมกลัวว่าดาบใหม่ที่ใช้มันจะไม่เข้ามือผมเลยยังเก็บมันไว้ไงแต่ก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรเก็บไว้ก่อนนะเผื่อไม่เข้ามือ So long. เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนสดๆร้อนๆก็อาจจะมีปัญหาได้ยังไม่ได้ใช้แบบชงเชงใครเลยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านนอนอยู่แต่เราทำอะไรกันนี่อะไรกันนี่อะไรกันนะ People, help me! สวัสดีครับ Mutant. เอ้า Cloud of fuck. กูจะช่วยมึงเนี่ย You're carrying! เอ้า Get it from both ใส่มึงเนอะ Do it in. อุ้ยเอ้าเดี๋ยวโหลดก่อนฮะเดี๋ยวกูไม่รู้เอ้าวีดีมันเป็นโชว์เดี๋ยวแล้วมันตาย Geralt had to face Eredin, but กูยังไม่ทำอะไรเลย defeat him with the help of friends. ให้กูได้จับดาวก่อนแล้วมึงค่อยตายกูอีกอ๋อว่า So Triss Ui, and them mới set thành out thầm to hà này, reconvene the tài. Lodge of Sorceresses. Avalach too began to lay ผม plans เห็น of มัน his ชัก own. ดาวผมนึกว่ามันจะเอาผมเลยกะจะแบบชงมันเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะขอเอาใหม่กันแป๊บนึงวีดีมาชงนี่กูงงเลยดิถ้าผมได้ตอบโต้ก่อนผมจะไม่ย้อนเวลานะอันนี้ยังไม่ได้ทำหาเลยโชกอ้าวหัวหลุด Yeah? Watch where you're walking. Think I pissed me dreams. โอเคมา Take this, burn it, hide it, whichever. Just don't get caught. อะไรวะ อะไรอะอะไร เมื่อกี้คืออะไรอ้าวนี่ไงประตูก็เปิดได้ประตูก็หยิบทำไมเขาเปิดไม่ได้ฮะก็ช่วยได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมันรู้ตัวเองมันจะโดนชงตายเลยนะอยู่ดีก็โดนโชว์ตายย้อนเวลาสิวะงงเลยตอนนี้อยู่ในช่วงหาของแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเยนนิเฟอร์ต่อนะเว้ยเรายังไม่เสร็จแต่ว่าผมอดใจไม่ไหวที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำยังไงให้อะดรีนาลีนมันเพิ่มขึ้นเยอะๆวะจะได้วิ่งเยอะๆโชว์ได้กลิ่นไม่มีได้กลิ่นอะไรอ้าวปิดแล้วอะไรมะนี่ไงนี่คือแค่นี้เหรอกูสารีบมาโอเคมาใหม่นึกว่าจะได้อะไรดีๆนะของงั้นๆไม่เท่าไหร่ไปหาเยนดีกว่าเดี๋ยวอาบลานี่เป็นคนสุดท้ายนะเดี๋ยวเราค่อยไปนี่
They ought to never let your kind in, though, regret. ทำพวกไซด์เควสอย่างนี้มันจะสบายใจกว่าไม่มีจุดวาร์ปด้วยงั้นเดี๋ยวเราวิ่งลงมาแล้วกัน Sleep, sleep, sleep. หลบครับหลบครับ Whosoever conceals a mage in their home shall burn alongside. How can I be of... โอเคอยากจะกู้เงินต้องการแลกเปลี่ยนเงินเสียหน่อย Got some coin I'd like to convert into crowns. You've come to the right place. A bit... ได้เท่าไหร่อุ้ย1,800 How can I be of sat... Till next time. ถ้าเกิดเรากู้เงินมันจะเป็นยังไงกำลังคิดอยู่แบบมันจะส่งคนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจนะถ้าแบบส่งมาเรื่อยๆเราฆ่าเรื่อยๆแล้วก็ออกไปขายก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้อยู่แล้วดาบก็โหดนะเว้นแต่มันจะส่งทหารยามเวล40มาแล้วก็ตายเราก็จะตายทันทีโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไม่เมาซองเจ๊ดีซะด้วยเซฟตรงนี้ We can gather it here. โอ้โหไม่ใจเย็นๆนะครับทุกคนหน้าตาเป็นแฝดสยามหน้าเหมือนกันหมดเลยไม่เป็นไรฮะมีเสื้อผ้าปกปิดอยู่นะดูได้ Buy you a drink? I'm afraid the dishwater's as good as it gets in this establishment. Imlerith, was that your idea or Ciri's? อิมเมริสมันคืออะไรอ่ะอย่าบ่นเลยนะขอซีรีโยนให้ซีรีเลย Series. As I thought. I'm glad you went with her. จะไม่กดค่าหรอจะมาทำอะไรที่นี่ I thought you'd be angry. ตัวไม่โกรธเขาหรอ Why? Because you supported Ciri in her decision? Or because you fought by her side and won? บอกว่าเป็นซีรีนะจะได้โด What น if ด่า we'd น้อยหน่อย lost? We wouldn't be having this conversation. And the female part of the continent's population would be drowning in tears. You won. No point bothering with what ifs. Talk to Triss. Reconvening the lodge? It's not going so well. Dangerous times, especially for sorceresses. Each thinks 5 times before sticking her neck out. And I can't blame them. Charming โอ้โห place. แกรออย่ามองบ่อยๆเพื่อนเดี๋ยวจะกดสเปซบาร์ You'll find out soon. In the meantime, tell me about Philippa. Triss and I found her and freed her. It turned out Dijkstra had her, but the situation's under control. That's a relief. So, gonna tell me why you're here? I was able to establish Margarita's whereabouts, the prison in Oxenfurt. I also learned the identity of a man who escaped from there. He should arrive จ shortly. ริงๆถ้ามีช็อตที่ได้บอกให้ซีรีไปคุยกับจักรพรรดิเราก็ควรจะไปติ๊กๆไปบ้างนะให้แบบซีรีคิดถึงพ่อบ้างแต่ว่าจะไม่คิดถึงก็ไม่แปลกนะแม่งไม่ได้ดูดำดูดีกูเลยข้ายังสามารถตามหาชายคนหนึ่งที่หลบหนีจากคุกนั้นได้ What do you know about this fugitive? I know he's the only one ever to escape from Daerad. Every guardsman in the city now seeks him. Sure he can be trusted? We'll soon find out. He just walked in. Abbe Faria? Who's asking? We'd like to talk. Damn. เตรียมตัวเฮ้ยได้ข่าวว่ารุนแรงอะเราอะ Best run and get him. ได้ข่าวว่ารุนแรงคุยกันก่อนคุยกันก่อน Humans grow wilder by the คุย day. กันก่อนคุยกันก่อนเอาจมดินอย่าตกดินก็พอนะ Thought you'd agreed to meet. I said I'd found him, not that I'd spoken to him. What do you want from me? Let me be. Calm down, we just want to chat. And then stick a shiv between my ribs. Leave me in the gutter. Look at us. Do we look like bandits to you? No. No, not really.
I'm glad you agree. Besides, you'd be worthless to us dead. So you shan't hurt me. No. You're gonna tell us your story, then be on your way. Oh, so be it. But we really ought to go back to Kate's. It's unwise to linger in the street. Drink up. Oh. It'll help. ภาพดี Thanks. ภาพดีมองไม่ What do you want? มองไม่ To ยั้ง get เลย into Darad. Find a hunter. Tell them you practice magic. They'll lock you up lickety-split. We need to get in without anyone noticing. Tell us how you escaped, then get on with your life. ว่ากันว่าไม่เคยมีใครแบบเป็น They say no one gets out of Dayrod. เข้าเรื่องเลยนะเข้าเรื่องเลย Aye, so they say. My thought? Why not try it dead? But they burn the corpses. They didn't start burning them until they'd learned an old fellow like myself had escaped. Before, they dropped the stiffs into a great pit. The pit's connected to the sewers, and the sewers empty into the river. And once you reach the river, you're as free as a fish. So you played dead. No one caught on? As a youth, I'd apprenticed with an apothecary in Silverton. Learned a thing or two about herbs. Sleeping mushrooms grew on the walls of my cell. And I found belladonna in the prison yard. Just had to mash them together and eat the pulp an hour before evening rounds. You might have lost your life. I prefer to die on my own terms, were that to be my fate. ก็ถือว่าใจเด็ดดีเหมือนกันนะแล้วพวกทหารยามล่ะ They say Dayron's better guarded than the keep at Vicovaro. They choose the guards from among witch hunters. The worst dregs, rabid fanatics. If you only knew what they do to folk. Torture every day. The wheel, the rack. We only knew peace on holidays when they'd drink themselves blind. They're allowed to drink on duty. Not officially, but you know how it is. So theoretically, we could get in the way you got out. Assuming we don't mind the company of decomposing corpses. And assuming you can squeeze through the grate. They barred the outlet to the river after I escaped. Huh. Explosives could take care of that. For half the city to hear us? I've a better plan. Oxenfurt was built on elven ruins. Which have to connect to the sewers somewhere. If we can find a way into the ruins. We'll get into the prison. See? Wasn't so hard. One last bit of advice. Find a new tavern. Everyone here knows you. Thank you. Whatever your plans, I hope they work out. So do we. So long. โอ้โหเปลี่ยนที่ด้วยนะเอาไงต่อน่าสนใจนะก็พูดเกี่ยวกับยา What now? What our friend said about the guards was interesting. Drinking on duty? Zoltan could make sure they have plenty of hooch. Good idea. I'll search for the entrance to the ruins. Let's meet on the Oxenfurt Bridge. ทางเลือกโอเคเดี๋ยวเราไปหาโซทันก่อนนะนี่ไงแล้วก็ไปเจอที่เย็นที่ออกเซนเฟิร์ดนะ You're a vulgar one. I can see it in your face. เควสจริงๆเราน่าจะทำได้หลายอย่างนี่ไงได้แล้วทำได้เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันเดี๋ยวอันหลักก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนเข้า DLC ผมว่าเราจัดการในพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็เข้า DLC What will the morrow? Zoltan? Get out. They're holding Margarita at Dayrod. Got a plan to break her out, but we need your help. What should I do? Load a wagon with as much Mahakaman as you can find and drive it to Oxenfurt. Yennefer will give the signal. You'll drive through the gates and treat the guards. Oh, these are terrible times. Since the mages left town, the hunters have taken to harassing non-humans.
A dwarf flinging around the prison gates only stands to attract attention. Right. Didn't think of that. I'll go straight to Yen in that case. She went to find a way into the ruins beneath the city. โอเคไป Nice talking to you, Zoltan. See you later. They hate you Lom, in lom, lom. Vatican. Behave, Witcher. โอเคเซฟก่อนเซฟทั้งขาไปและขากลับ มันต้องเผื่อไว้ก่อน Your kind spreads โอ้ย disease, เดินด้วยแกรอ defeatism, and desertion. จริงๆ ตอนผมมาเล่นนอกรอบนี้ผมโดนคัดซีนเลยนะ มันเป็นคัดซีนแบบมันมีคนมาไถ่ตังค์อะแต่ว่าผมไม่ได้ให้แล้วมันมียามาช่วยเราน้ำตาไหลกันทีเดียว Stay out of my... Find a way in? Several. Nearest is through a well not far from here. Did you arrange any help? We'll manage on our own. Shall we begin? Let's do this. โอเคไป Sure the guards don't know about the passage through the ruins? Haven't planted sentries there? They haven't. How can you be sure? Novigrad's hierarchs have taken great care to eradicate any and all memories of the city's elven roots. Even if anyone remembers the ruins are there, they have no recollection of how far and where they extend. And I'm absolutely certain no one's thought to place sentries there. Hope you're right. อ๋อทางไหนอะ No bread, no coin, all this shite. ผมไม่รู้ทางนะ คือถ้ามันขึ้นจุดๆไว้อะไข่ปลาทิ้งไว้เราก็จะรู้ทางนะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะแล้วเจ๊แกวิ่งซะเร็ว Here we are. This is it? Boulder was plugging the well until recently. Due to an edict Hemelfart issued some years ago. But I managed to find two brawny and obliging passers-by who agreed to remove the impediment. For a modest fee, naturally. Here. What is this? Use it once you find Rita. I'll be able to pinpoint your location. Not coming? Mucking through ruins and sewers? I'd rather leave it to the expert. Meaning you'd rather waltz in once the hard work's done? She. Wet clothes. Oh, joy. เสื้อต้องเปียกอีกแล้วมันเป็นเรื่องปกติของเราไปเลยมีของไหมสิ่งแรกที่ตามหานะคือของไม่ใช่ทางเข้าไม่ใช่ทางออกแต่เป็นไอเทมมาก่อนกายแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆขึ้นก่อนนะแป๊บนึงมันมืดหน่อยนะฮะมืดแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพอผมฟาร์มอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะสว่างนะแป๊บนึงใจด้วยนะการแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆมองหาของด้วยเนี่ยไปเร็วมืดจริงๆกินยาแมวก็ได้นะแต่ว่ามันเช้าอยู่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยผมจะกินได้แต่ว่ามันยังเช้าอยู่ถ้าแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยขออภัยนะสำหรับของมือแป๊บเดียวเองชิบหายแล้ว Tomb Raider. Seems this one liked elven stuff. ข้างล่างนั่นคืออะไรครับผมว่าเราอย่าเพิ่งไปดีกว่าไปอ่ะฝั่งนี้ต้องกินยาแมวแล้วตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วนะโอเคตอนแรกว่าจะไม่กินนะฮะใครต้องกินนะ
ช่วยไม่ได้สถานการณ์มันบีบว่าจะเก็บไว้สักหน่อยแม่งทางดีสิผมไม่รู้ว่าทางไอ้ตรงนั้นคือทางไปต่อแต่เราไปย้อนหลังได้เราต้องไปทางเดิมสงสัยได้โดบยาแมวแน่กูคงต้องใช้แล้วล่ะจังหวะนี้อุ้ยได้อย่างไรกันอัดยาแมวเข้าไปหน่อยนะแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรที่สามารถสู้เราได้เว้นแต่ผีก็ไม่แน่อันนี้อะไรแบ็คแพนเทอร์เพิ่งดูเมื่อกี้ สำรวจหน่อยเช่ไหนก็มาแล้วกันไว้ก่อนนะว่ายน้ำก็ว่ายมึงจะยืนกลางน้ำทำไมล่ะThat ought to do it. Wall looks brittle. ยังไม่ต้องรีบไปนะขอดูก่อนนั่งเทียนสักโอ้ได้เลยเฮ้ยทำไมมันได้เลยวะโป๊กเปิร์กเลยมาเปิร์กแล้วเปิร์กไม่มีอะไรใหม่โอเคเพิ่มโอกาสคริติคอลสลับกันนะฮะอันนี้เป็นแบบสวนโอเคเก็บไอ้สกิลไว้อันหนึ่งกันไหมครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเซฟไปก่อนดีกว่าไหมตาเวทมนต์ดำไปเข้าทางหลักนะฮะจริงๆผมปรับไบเนตไปเยอะมากเลยนะเอาลงนิดเดียวเอง Reeks in here. เฮ้ยไอ้ชื่อไม่โดนจะระเบิดนะฮะโดนคิดโอเคกินยาแมวเข้าไปเลยต้องไปเสียดายฮะล็อกได้กุญแจอะไรสักอย่างมาออกไปได้เลยใช่ไหม
ดับไฟซะมา Spread out! อุ้ยไอ้ชิมึงเก่งจังวะโอ้ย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 โอ้มันไอ้ชิมันฝีมือสูง What is this? มันดีฝีมือมันดีใครมาร์การิต้าอ๋อ Who's that? Geralt. God, I'm hallucinating. Getting you out เจ๊ of ที่ here. คุยด้วยตอนนั้นใช่ไหม It's pointless. He'll never open it without the key. The warden keeps them with him at all times. His room is upstairs. Be right back. โอเคได้เวลาล้างโคตร Know who you're fucking with. อันนี้คือทางที่เรามาใช่ไหมหาทางไปก่อนนะทางฟาร์มนี่คืออาเจ๊เราจะมาช่วยเจ๊เขานะแต่ก่อนไปเนี่ย Not your lucky ตู day. หน้านี่แหละ Raise the barricade! Wait. Archers on the roof! All others to their stations! อุ้ยมาเปรตเข้าประตูหน้านี่แหละอุ้ยตรงนู้นไปค่ายธนูข้างบนนั่นก่อนนะมึงคอเสร็จยังจะเล่นให้หมดทุกตัวโอเคเชี่ย Come on, come closer. เรียบร้อยโอ้ยไอพวกเปรตนี่ Spread out! อุ้ยต้องมาตายแล้วโอเคโอเคมาเรื่อยๆเลยมา Intruder! Let's do this quick. I want him alive! ไม่ Alive! เสียเปรียบ Don't let him drive you back! By the eternal fire! อุ้ยไอ้เช่นนี่ Let's do this quick. Quicker. Maybe. โอเคเก็บของให้หมดเข้าประตูหน้าเนี่ยเข้าง่ายจัดการเร็วแก้ปัญหาง่ายดิมันบอกว่าอยู่ชั้นบนใช่ไหมงั้นแสดงว่าข้างบนก็มีของจริงๆถ้าเราสเตลก็คงจะอันนี้กว่านะแต่จะสเตลทำไมฮะถ้าเราฆ่าพวกมันทีเดียวจนพวกมันไม่เหลือเลยแต่เราเฮ้ยเอ็ดคูอะไรขนาดนั้น
ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์หัดพกเงินติดห้องไว้บ้างเวลาคนมารู้อะไรจะได้อะไรติดไม้ติดมือไม่มีอะไรนึกว่าเป็นห้องเก็บของนะไม่ใช่เนี่ยจริงๆเราเนี่ยโจแล้วก็ไหนแล้วก็มีทางเชื่อมกันอ๋อสรุปก็คือกะให้กูบูล้างผ่านเลยเนี่ย Time to end this. ไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้เขางงกันเสียงดังมากันทั้งฐานแต่พวกมึง2 คนไม่ไปเนี่ยไม่เป็นไรฉันไม่ถือเวทมนต์มาแรงมหัศจรรย์โอ้ดีมันซ่อนอยู่นี่เองนี่ไม่ต้องเอาก็ได้ถุงเดียวเริ่มมือแล้วด้วยเซฟไว้ก่อนก็เกิดอะไรขึ้นนะจะได้แก้ปัญหาให้ทันWhat are you doing? Yen insisted on coming. สาวคุยกันไป Rita, what have they done? When I get my hands on those whoresons, I'll gladly help if I live to see it. I must take her from here immediately. I can't pass through the portal with you both. You'll need to get out on your own. Don't like portals anyway. Go. เราไอทางที่เรามานะฮะมันจะมีประตูว่าจะลองไปได้พอดีเลยปิดสัตว์กูได้กุญแจไม่ใช่หรอนี่ไงทางนี้ที่ผมเล็งไว้นะนี่ไงฉันกำลังเล็งไว้พอดีดูว่ามันจะอาจจะมีของไงผมก็เลยเล็งไว้แต่ไม่ได้คิดอะไร32ยกขึ้นป้าที่นี่คือที่ไหนครับที่ไหนครับเนี่ยแต่เหมือนเราเคยมานะแต่ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเคยมาก่อนฉันเคยมาอ๋อนี่มันบ้านในไอ้ช่างตีเหล็กจำได้พอลงมาปุ๊บแม่งกูตกใจเลยเป็นช่างตีเหล็กยุคโลกไหนนี่คือทางที่เรานี่ใช่ไหมก็วิ่งเจอเลยก็จะเจอทางนี้คือทางไหนวะอันนี้ก็จะเชื่อมกับบ้านของไอ้จอห์นสันนั้นจำได้อยู่แต่ว่าไม่มีใครอยู่ก็คงไม่เป็นไรเนาะไปพบเยนนิเฟอร์และเดี๋ยวลอสที่ลงเรื่องของแดนนี่ไลออนงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับอาวาลาดด้วยนะโอ้แม่งอยู่ที่ด้วยกันI serve the eternal fire. They hate you too. The city.
อ้าว Geralt. ยังไม่เจออวลาดเลย Nothing just yet, but something's afoot. Philippa and Margarita want to speak to me. เกี่ยวกับอะไรเพราะเขาไม่กัดหรอก They say about what? No, but I have my suspicions. I bet they have plans for me, and they're deigning to inform me of them. ตอนนี้พวกนางก็กำลังเริ่มที่จะบอกข้าว่ามันคืออะไรข้าจะไปกับเจ้าโอเคไปด้วยกันนะฮะ Not a conversation you're likely to avoid. I'll go with you if you want. ไปด้วยไปด้วย They'll weigh their words more carefully with you there. Wouldn't be so sure. But 2 heads are better than 1. Let's get this over with. โอ้กูยังไม่ทันได้คุยกับอวลาดเลย You wish to speak? To you, not to Geralt. Geralt stays or we both leave? Let him stay, Phil. He'd learn of it all anyways, eventually. Fine then, so long as he does not interrupt. นั่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้านี่ให้มันรู้ว่าใครไปเป็นไผ I won't, until Ciri decides otherwise. The Lodge once had great plans for you. Important plans. Surely you remember. You were to complete your studies and become one of us. Unfortunately, that did not come to pass. We intend to revive the Lodge, and we renew our offer. You must join us. As before? I'm to marry some princeling and become your puppet? You were a child then, and we misjudged the situation. This time we offer you a partnership.สัตว์เดี๋ยวลอสต้องมีใครสักคนที่มีอำนาจสุดเสมอเดี๋ยวลอสถูกกฎหมายหมายหัวอยู่เจ้าจะต้องหลบต่อไป The Lodge of Sorceresses has been outlawed throughout the continent. Joining them means facing persecution, always being on the run. Kings die, realms fall, but magic endures. Realize, please, that you were made for great things. Work with us and you shall achieve them. Just as soon as we teach you to control your power, channel... I have สวัสดีคุณสำเรียงเฟื่องจันทร์ด้วยนะคุณสำเรียงเนี่ย You allow this. สวัสดีคุณสำเรียงด้วย Do นะ you truly believe his intentions are pure? FC อ๋อพิมพ์มา FC นะโอเคฮะสวัสดีฮะอะไรเนี่ยนี่เจ้าโอเคกับเรื่องนี้งั้นเหรอเจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าเขาตั้งใจจะช่วยซีรีจริงๆไม่หรอกแต่เขาก็ยังดีกว่าเจ้าข้าเชื่อใจในอวลาดข้าไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นนี่เป็นการตัดสินใจของซีรีเอาอะไรดีโยนผักพาร่าดีไหม ลบผักพาร่าให้ซีรีเอาอันนี้กัน I don't, but I'd ไม่ไว้ rather ใจ deal ใคร with นะแต่ one ว่า sage than ซี the รีไว้ใจ entire ก็ไว้ใจ lodge. ตามซีรี Sages invariably have CFC hidden พิมพ์มา agendas. น้ำตาไหลเลย Chosen มี is FC simply not part of their constitution. You're a tool in his hands, even if you don't see it. We will assure you knowledge and protection, but you shall be your own rudder, captain, and ship. And unlike Avalach, we can promise you this. We don't expect you to commit now. เราไม่ได้คาด Think it over, what you've heard, what you feel. We will speak when you're ready. If that is all, then... Let's get some fresh air. แล้วแต่ซีรีนะให้ซีรีเป็นคนตัดสินใจถ้าซีรีโอเคเราก็โอเคโอ้ยเรื่องไม้กูไม่พัก So? I don't know. Don't really want to talk about it. I'm going for a walk. เรื่องเยอะ I hope she's... She'll be fine. She's tougher than we think. You ought to visit Avalach. He wished to see you, apparently. กำลังจะไปหาเวลาพอดี No.
You're mistaken. I'm a dancer, not a horse. โอเคได้ยิงพีพันอะไรฮะคุณสำเนียงทำไมพิมพ์รัวๆอย่างนั้นล่ะฮะสแปมนะ They have, but things are changing. New management. คุยกันก่อนเนี่ย You hear แล้ว about ทำไม me? เราคุยนอก Hear about you? ทำไมเราคุยนอกบ้านนะ Of your hunt for the dragon. Like to hear that one sometime myself. One. No, just What do you have to drink that's good? อันนี้อะไรอ่ะรู้จักสักพันนี่อะไรอ่ะน้ำราสเบอร์รี่ไม่สนใจ Take care now. Take care now แล้วทำไมเราคุยในร้านแต่เรากระเด็นออกมานอกร้านนะคุยกับอาวลาดกันอาวลาดครับอาวลาดครับมันอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงเซฟไว้ก่อนกี้อึดอัดไปหน่อยนะเอาประหลาดคงไม่ว่าอะไรนะถ้าเราจะหยิบของในบ้านเข้าไปนะกูหยิบหมดแหละฉันหยิบหมดแหละโอเคว่าไงเฮีย Need a hanky? Gotta admit, never expected this of you. You humans have unusual tastes. รสนิยมประหลาด How did you fare on Bald Mountain? Need to ask? You're a sage. I ask as a courtesy. A concept you clearly forgot when you left without uttering a word. Siri was in a hurry. I know, so she wrote in her letter. But that is not my concern. You eliminated Imlerith adeptly. So adeptly, you might say you inspired me. ไปพูดตรงๆเลยไหม พูดตรงๆเลยไหมเราฮะพูดตรงๆเลยอันนี้กันปณิประนอมก่อนนะเราปณิประนอม Meaning? ปณิประนอมนิดนึง The loss of one of his great generals has weakened Eredin significantly. 2 others remain. How do we get rid of them? Caranthir is a loyalist, but Gels, that is another story. He was a devoted follower of our former king. And as it happens, Eredin poisoned our beloved ruler. ขอบคุณที่เข้ามาเป็น FC โอเคแป๊บนึงนะและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอเดนเป็นการวางยาพิษกษัตริย์ฆ่ากษัตริย์อันเป็นที่รักของเราคิดว่าสตอรี่ใครรู้บ้างเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นมันอ่านว่าอะไร อิริดันเนี่ยแหละอิริดันสตอมเบลกเป็นนี้ก่อน How do you know? Or are you bluffing? Eredin made sure very few individuals knew of his betrayal. Most are now dead. Didn't answer my question. How matters not. What matters is, I know. And I have an idea how to use this knowledge. ถ้าไม่รู้ไม่สำคัญนี่คือสำคัญใช้ประโยชน์จะคิดว่าไอจีรัสเขาจะตกลงไหม ผมอ่านชื่อไม่ออกนะชิบหาย Haven't mentioned killing อ่าน Gels. ไม่ออก Such drastic means อ่าน are ว่า not เกล always เนี่ยนะ necessary. So you probably plan to offer him a deal. Brilliant deduction. Bravo. ใครอยากจะฆ่ามากกว่าจะตกลงด้วยไอนี่คือไอนาวิเกเตอร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นไอนาวิเกเตอร์เราก็ควรจะฆ่ามันทิ้งอะถ้าฆ่ามันได้เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเราจะโดนวาร์ป Fine. So what do you propose? Why, to bring Gels here? Show him the truth of what happened. Fabulous plan, if we only knew where to find him. We do. In the land of the NL. เดี๋ยวโอ้ดินแดนแห่ง NL Land of the NL? You don't recall. After all, you did travel with Eredin for some time. อ้าวเคยเดินไปแล้ว The land of the Alder folk. แสดงว่าในนิ The ยาย world where we arrived centuries ago. A world that is now our home.
The Red Riders come from พวก there, Red Rider มา and it is there where we will find Gels. Think you're forgetting something. You and Ciri might know how to travel between worlds, but me? Not so much. You clearly know there are many other worlds apart from the one where we now stand. They're linked by passages, hidden gateways that afford travel from one world to another. Of course, few know of these gateways. Even fewer can locate them. Elven sages, for example? For example, one such passage will open soon near where we are, fortuitously enough. Between this noble edifice and the butcher's yard. That's our chance. Shall we go? จะพร้อมจะไปหรือยังแน่นอนเพราะว่าเวลาฉันมีจำกัดฉันก็ต้องพร้อมเลยนะเพราะว่าเวลาผมมีจำกัดนะ3 โมงผมว่าน่าจะไปเอารถนะก็แล้วก็ล้างครัวถ้าเวลาเหลือก็อาจจะดูได้ From here. Supposed to? Decided it was harmless. นำเลยสิเฮ้ยอะไรของมึงแล้วทำไมมันมี2 แสงเป็นหมาน่าจะหมาแหละเก็บนั้นตามมาเวลาไปแป๊บนึงนะเหตุผลของรัฐไปพบหน้าซ้ายของโคดดาวได้ว่าการตัดสินใจช่วยกันเราชะตาของประเทศได้บางทีอาจจะเกิดขึ้นในสภาวะแวดล้อมแปลกประหลาดเดี๋ยวข้ามไปก่อนก็ได้เราต้องใส่ใจในสิ่งที่เราทำอยู่นะตอนนี้ขี้แบกเครียดเยอะแยะวะเนี่ยมันหนักเนี่ยกูแบกหาอะไรเยอะแยะวะอ้าวแล้วอาวาลาไปไหนอ่ะอ้าวแล้วกูอยู่กับเจ๊เขาเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ละทำไมกูอยู่กับเจ๊เขาวะอยู่ดีมึงหายไปไหนนี่อ๋อ The passage is here, past this wall. โอ้เดี๋ยวโอ้ที่มันอันนี้คือที่เรามาฟาร์มนะเนี่ยPast this wall. This is the place. Once we enter, there'll be no returning until we reach Gels. Ready? Yes, let's go. Remember, wherever you land, search for a place that looks like this one. We shall meet sooner or later. Mean we'll be separated? It's possible. I lack your ward's talent. Zirel is the lady of time and space. I merely know how to use this arcane knowledge to a limited degree. It's time. ก็คือเราจะเข้าประตูมิติแต่ว่าอวลาดไม่สามารถเปิดประตูมิติไปเป๊ะๆเหมือนซีรีได้นะ I hate portals. แกรอไม่ปิดตาเลยโอ้โหที่ไหนครับเนี่ยแต่ว่าน่าสนใจนะฮะการแบบอะไรพวกนี้นะผมไม่ได้ขายของใช่ไหมงานเข้าแล้วซื้อไม่ได้อ่ะ Where are we? Welcome to the Didowet Desert. Didowet Is somewhere in our world? Ever seen such canyons in your world? Come, you must go. โอเคใช่มันซื้อไม่ได้วะถ้าแกรอตัวหนักไปผมต้องเอาดาบ What is this place? เพื่อรักษาน้ำหนัก A very old world, thoroughly raped and destroyed. Anything live here?
Mainly desert creatures, able to survive months on end without water. Oh, and large sand crabs beneath the surface. ปูทะเลทราย We must be careful they don't sense us. And before, were there any people or elves? Do you believe humanoids have a monopoly on destroying worlds? So what did live here? Sentient monsters of some sort? Look at those cliffs. Remind you of anything? Look a bit like the bed of a giant river. ไอ้ที่มันไม่เซฟจริงจังอะ Or the bottom of a sea? เป็นแบบเป็นคลื่น There were water creatures คลื่ here นสุริ once. ยะเหรอ No creatures. ขนาด Merely เล่นเคลียร์มาเจอช็อตนี้ที่ไรมันมีแต่คำถามทั้งนั้นเลยนะ that there are many different worlds and even more forms of life. Many of them intelligent, much more so in fact than you humans. ใช่ฮะ But as it turns out, not even that could stop them from exhausting all the resources of their world. To the last ก็ drop. คือไม่ได้มีแค่มนุษย์กับเอลนะแล้วก็นั่นแหละมันก็ไม่แปลกนะฮะก็เหมือนมนุษย์ต่างดาวแหละแต่อันนี้เป็นแบบกึ่งเวทมนต์ไซไฟผสมกันนะแต่กูเซฟไม่ได้เนี่ยอันนี้ไซไฟกว่า Ah, the portal. Looks more ใช่กู like ยั a งเซฟไม่ได้ ruin. Appearances can be deceiving. So what are we waiting for? For it to open. Shouldn't take but a few moments. What's going on? The sand crabs have sensed our presence. Wonderful. เรากำลังจะสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว Splendid. เฮ้ยอันนี้ปูเหรอวะเนี่ย They just keep coming. เริ่มสายไฟแล้วเริ่มสายไฟแล้ว Gotta really quickly jump in. โอเคอย่างน้อยก็ไม่มีทรายนะไหนต่อ Have a look. เอาบลากเซฟไปก่อนตรงนั้นใช่ไหม There it is. โอเคปัญหาคือเราจะไปยังไง Vapors don't look terribly inviting. หมอกควันไม่น่าไว้ใจไม่ใช่ควันระเบิดแต่น่าจะเป็นพิษถ้าเป็นพิษเราต้องเปลี่ยนของแป๊บนึงนะขอเป็นพิษนะเชื่อแป๊บนึงนะฮะความเป็นพิษซึ่งส่งสเต็มหน้าสม่ำเสมอตามสถานะความเป็นแรงเวทต้านทานพิษไม่ใช่พิษในกระแสเลือดและรักษาพิษที่ได้รับโอเคหลอดนี้ใช่ไหมโอเคมาลองดูนะโอเคพอได้อยู่นะ แต่แกเราต้องหายใจนะคือเลือดไม่ลดใช่แต่ว่าแกเราต้องหายใจนะ Magic. A place of power. เซฟก่อนนะเผื่อมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เข้าใจอยู่มันลื่นเนี่ยมันลื่นนะผื่นมันลื่นผื่นมันลื่นนะ Should avoid those clouds or bolt through them.
เซฟตรงนี้ได้ต้องไปต่อโอเคโอ้ยมาแล้วอาการโอเคเซฟค่อนข้างยากนะด่านนี้แต่ดูรวมก็โอเคอุ้ยโอ้ยใต้น้ำไปโอเคเกลียดตรงไม่เซฟนี่แหละเอาอาจจะอยู่ในโลกของพวก NL แล้วก็ได้นะโอเคว่าเวลาผมจะหมดแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันงานมาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะแป๊บเดียวขอไปเอารถก่อน